Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin. Kemudian halaman 6 kitab Sulukul Abdi ila Ma'rifatillahi. Muqaddimatun ay hadhihi muqaddimatun. Ini adalah suatu mukaddimah, yakni permulaan kitab, awal-awal kitab. Itu juga kan. Di dalam ini risalah hamba bagi atas 2 bab. Nah, jadi ada 2 bab aja. Jadi di dalam ini risalah hamba bagi atas 2 bab. Bab yang pertama dari 2 bab 10 jalan wasil kepada Allah Ta'ala, yaitu yang pertama istiqomah di dalam taubat. Nah, jadi ada 10 jalan tuh jalan hati lah, wasil kepada Allah. Wasil itu sampai kepada Allah, kepada ridanya Allah, rahmatnya Allah, maghfirahnya Allah. Yaitu yang pertama adalah istiqomah di dalam taubat. Nah, berarti yang pertama adalah taubat, cuma istiqomah di dalam taubat. Di dalam Al-Quran Allah Ta'ala berfirman, fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka. Maka istiqamahlah engkau wahai kekasihku Muhammad, kama umirta, sebagaimana engkau diperintah, wa man taba ma'aka, dan istiqamah juga orang yang bertaubat beserta engkau. Nah, jadi istiqomah di dalam taubat ini bisa diartii maknanya taubatan nasuha. Taubatan nasuha itu artinya bujur-bujur bertaubat. Lain taubat sambal, lain waktu padas menyumpah dan bersumpah, ya kah? Dah hendak lagi makan lumbuk, sekalinya 2-3 hari cari ke lumbuk pulang. Nah, itu namanya kada taubatan nasuha, itu taubat sambal ngarannya. Nah, jadi kita menghendaki taubat itu istiqomah. Taubat itu apa? Taubat itu mananya adalah ar-ruju' ilallah, kembali kepada Allah. Karena taba yatubu taubatan. Kalau taba dari Allah itu maknanya menerima taubat. Kalau taba dari kita hamba maknanya kembali kepada Allah. Kita ini alhamdulillah agama Islam. Alhamdulillah agama Islam. Cuma terkadang agama Islam itu kita nih Islamnya Islamut talqin, belum lagi sampai kepada Islamu yakin. Kita nih Islamu rasmin, Islam nama aja, Islam KTP jar orang. Itu kelakuan banget pada orang kada beragama, minuman, mau ubat, berzina, gawian itu ini nang kada bagus. Nah, ayo tajwa ampihan. Nah, ampihan itu bisa bermakna taubat. Jadi ada ulama ma'arti at-taubat minal abdi itu al-iqla. Iqla itu artinya bercabut, berampih. Nang gawian-gawian kada bagus tuh ampihi.
tajwa je bahasa Martapura baampih. Ar-ruju ilallah, menghadap Allah, ibadah kepada Allah. Nah, jadi taubat itu seakan-akan maknanya adalah al-iqla, bersetup, baampih, becabut daripada gawian kada bagus. Yang kedua warruju ilallah, kembali kepada Allah, ibadah kepada Allah. Ada makna intiqal, yakni berpindah daripada Islamu talqin kepada Islamu yakinin. Intiqal daripada maksiat ilal ibadat kepada ibadah. Nah itu, nah istiqomah di dalam iman, istiqomah di dalam ibadah, istiqomah di jalan Allah. Nah itulah barangkali bimana taubatan nasuha. Dinta, mudahan kita diberi istiqomah di dalam taubat. Amin ya Allah. Kalau mau umpati ulama tasawuf, kitab-kitab tasawuf itu memang taubat itu ada tingkatan-tingkatannya. Ada taubat dari syirik, Islam kurang tak, ya kah, meninggalkan kafir. Ada taubat dari maksiat, ibadat urang tak, baampih nang kada bagus tak, gawi ibadat. Jadi ada taubat dari at-taubat anil kufri wasyirki, kena naik at-taubat anil maksiati. Ada taubat anil mubahi atau adati, nang isinya membuang-buang umur, ya kah? Sekalipun itu mubah, sekalipun itu boleh, cuma sayangnya umur. Karena mubah itu kan berpahala kada, berdosa kada. Nah, ya nang orang mengurangi makan, mengurangi minum, mengurangi makan minum itu ya puasa. Mengurangi guring, ya bangun malam. Mengurangi bakawan, ya orang khalwah, uzlah. Nah itu istilah di dalam kitab tasawuf. Ada namanya taubat daripada mubahah. Ada lagi naik ke atas, ya kah? Taubat dari makruh, taubat dari mubahah. Nah sama itu susunannya. Nah dinta. Jadi alhasil itulah orang bahari istiqomah di dalam taubat. Penting banget istiqomah. Taubat penting, istiqomah di dalam taubat lebih penting. Ini selagi akan dibahas karena masalah perjalanan hamba, perjalanan spiritual, perjalanan hati kita mencari ridhonya Allah, mencari kebersihan hati. Yang kedua di nomor-nomori yang kedua ada namanya kaina takhliyah wa tahliyah. Tahliyah itu artinya pembersihan hati. Adapun tahliyah pakai hak puang, jadi ada takhliyah hak bakahak, ada hak puang tahliyah. Kalau tahliyah hak puang itu memperindah hati, menghiasi hati. Jadi berasihi kemudian pakaiani. Jadi takhliyah wa tahliyah. Buang sifat pemalar itu namanya takhliyah. Tanamakan sifat pemurah itu namanya tahliyah. Buang sifat sombong itu takhliyah. Tanamkan di hati sifat tawadhu itu namanya tahliyah. Jadi ada takhliyah, ada tahliyah. Nah ini kebersihan hati nih. Oleh karena itu di dalam Al-Quran, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Pada hari yang tiada bermanfaat oleh harta, tiada bermanfaat oleh anak cucu, kecuali yang bermanfaat
orang yang datang kepada Allah, menghadap Allah, membawa hati yang bersih. Penting guru hati bersih. Oh penting. Ada ulama tasawuf 4 alasan mengapa hati ini penting bersih. 4 butir. Yang pertama, mengapa hati ini penting bersih? Yang pertama adalah hati itu mahalu nazratillah. Hati itu tempat pandangan Allah. Innallah yanzuru ila qulubikum. Allah Ta'ala selalu memandang hati kamu. Kita sembahyang imbah takbiratul ihram, Allahu Akbar, ini wajjahtu wajhiya, ini wajjahtu wajhi. Nah, ya Allah, ulun hadapkan akan wajah ulun, ya kan? Wal muradu bil wajhi huna al qalbu, hati. Jadi hati bagi Allah seperti wajah di sisi manusia. Kita punya bepandiran, ya kah? Munajat, mukalamah, nggih, pasti yang dipandang wajah orang. Nah, lalu ketika orang memandang wajah kita, lalu kita supan nangka tahi mata di mata, ya kah, hingus julur-julur itu tampung, ya kan, macam-macam supan kita, lalu beberesih muha, bangun guring gin mula bau betemungas dia. Jadi bawa betemungas. Apalagi bebinian bukan sebetemungas saja, minta bertambah lagi inya, minta tak begincu inya, becelak mata inya, betulis kaning inya, habang di pipi itu apa ngarannya tak? Blok apa ngarannya? Blush on. Nang apakah ngarannya? Nang habang di kelopak mata tuh napa pulang? Aisidu. Hah, paling enggak? Gitu. Kawan menyambet lok sadu jar. Nah, gitu. Punya langkar tuh Bang, bungas Pak. Karena wajah ini adalah tempat pandangan manusia. Al-wajah mahalu nazratin nas. Lalu wajah ini dibersihi. Ya kalau ada pembersih wajah itu ada. Karena hanya dipupuri, dicalak matai, digincui, itu tahliyah ngarannya. Jadi ada tahliyah, ada tahliyah. Mengapa gerang? Karena wajah itu pandangan manusia. Sama rumah kita tak. Rumah tuh halaman pelatar tuh muka tuh bagus. Karena tempat pandangan orang lalu. Bandaraan, jalan, bermobil. Gitu. Nang langkar itu orang negara. Orang negara itu padu tuh mirip kayak pelatar. Karena palang padu kelaluan jukung kapal. Ya, jadi orang bagus padu orang tak. Lain usah lain orang negara. Padu tuh tahan ditunjul. Gitu. Muka aja padunya tuh beberangnya lagi. Nya kada dilihat orang juga. Nah, jadi orang negara ini muka belakang langkar, muka kelaluan mobil kendaraan, belakang kelaluan kapal, di mapa muka belakang kada langkar inya. Gitu. Nah kehendak kita tuh kada muha aja nang beresih, kada rumah aja nang beresih, mudahan hati ini beresih. Karena hati ini pandangan Allah. Pandangan Allah. Allah itu memandang hati kita. Ya kan? Innallah yanzur ila qulubikum.
Kalimatnya yanzur fi'il mudhari' istimrar. Allah Ta'ala selalu memandang hati hamba. Karena al-qalbu indallah kal wajah indannas. Hati di sisi Allah seperti wajah di sisi manusia. Munya supan kita muha igat, mengapa kita kada supan hati igat? Bersihi hati, karena hati itu tempat pandangan Allah, pandangan rahmatnya. Satu. Yang kedua, mengapa pentingnya hati bersih? Yang kedua adalah syartun najat, syarat keselamatan. Syarat keselamatan adalah kebersihan hati. Kan tadi la yanfa'u malun wala banun illa man atallah biqalbin salim. Artinya harta kada bermanfaat, anak kada bermanfaat. Artinya duit nang diberiakan, duit nang disadakahakan, anak nang saleh-saleh itu tak bermanfaat illa man atallah biqalbin salim, kecuali bermanfaat anaknya, bermanfaat hartanya, ya kah? Illa man, kecuali orang atallah yang mendatangi akan Allah, mati menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati nang bersih. Bersih-bersihnya anis syirki, nyata dulu, daripada sifat syirik, daripada sifat kafir. Karena munya kafir jangan harap dapat syafaat, baik syafaat harta nang disadakahakan atau anak nang saleh-saleh. Itu ikhtilafuddin, berbeda agama. Karena syarat orang yang dapat syafaat, hatta syafaat Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, syafaat anak, syafaat nang malaikat, itu adalah orangnya beriman. Syafaati min ahli kabairi atau li ahli kabairi min ummati. Jadi kuncinya beriman. Mudah kita mati beriman. Mati beriman. Orang beriman tuh kalbin salim, salim-salimnya anis syirki wal kufri dulu. Jadi nomor dua lah, mengapa pentingnya hati bersih? Karena syartun najat wasyafaat, syarat keselamatan, syarat dapat syafaat itu kalbun salim. Itu ini pentingnya tak? Pentingnya. Kemudian yang ketiga, di antara pentingnya kebersihan hati. Kadang kebersihan rumah aja, bukan kebersihan wajah aja, bukan kebersihan badan aja. Yang ketiga adalah asasu sholahil amal, pundasi kebagusan amal. Hati ini punya bersih, pemuntungan bersih. Hati punya bersih, gawian kelakuan bagus. Jadi nang ija saluhan ya, punya bagus hati, bagus gawian nang lain. Punya kada bagus hati, kada bagus gawian lain. Berarti kebagusan amal kita menggiring kebagusan hati kita. Penting banget hati ini bersih, penting banget hati bersih, penting banget. Karena mun hati itulah bersih, muntung tuh bersih. Hati munya igat, muntung gin igat, muntung pun igat. Nah berarti pahamannya kebersihan hati itu luar biasa. 3. Yang keempat, yang terakhir, ini gin luar biasa. Yang keempat, apa pentingnya kebersihan hati? Adalah masdarun lirrahah wassururi, adalah tempat timbulnya kegembiraan, kelapangan hati. Hati ini lapang, hati ini gembira. Apa aja sesuatu nang datang ke hati, maulah sakit hati, maulah kada nyaman hati. Ketika hati ini bersih, hati ini lapang, ridho itu mudah, sabar itu mudah.
syukur itu mudah. Hati bersih. Lain hati kita sempit, lain hati kita karuh, lain hati kita kadap. Nah, itu tak. Ya tak pemuntungan tak. Anu limpas inyak tak kemuntung. Kada kawa ma andak masalah kan. Itu anak bemamai aja. Nah, kada nang jadi masdarun lirraha wasurur adalah di dalam kebersihan hati. Mudahan hati selalu gembira. Hati yang selalu gembira adalah hati yang bersih. Nang kadada diisi musuh lawan orang. Nang rida sabar lawan takdir Tuhan. Menyamannya hidup nang kakaya itulah. Ridho dengan apa pemberian Tuhan, sekalipun sedikit Tuhan memberi. Nah itu tak. Sugih hati tak? Sugih hati. Jadi sekali lagi pentingnya kebersihan hati. Istiqomah taubat, takhliyah wa tahliyah. Nomor 2. Yang ketiga dari 10. Yang ketiga mengikut Syekh Arif Billah. Jadi mengikut Syekh Arif Billah. Nah, ini penting banget ini. Mengikut Syekh Arif Billah itu penting. Karena kita semalam sudah menerangkan guru nang orang nang makrifah kepada Allah, ya kah? Bebuhan torleder, bebuhan gaib, bebuhan mutawif, dalilun, rapikun, tukang tuntun, tukang tunjuki, syekh murabi mursid namanya, ya kah? Nah ini khalifahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khalifahnya Nabi. Sebagaimana di dalam Al-Quran, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum junubakum wallahu ghafurur rahim. Mutaba'ah, ittiba. Syekh Arif Billah itu ya Nabi Muhammad, ya kan? Syekh Arif Billah itu ya sahabat. Syekh Arif Billah itu ya tabi'in. Syekh Arif Billah itu ya aulia illah, ya kan? Ulama-ulama yang luar biasa. Nah umpati mereka itu nah jadi penting banget mengikut Syekh Arif Billah, Syekhun murabi mursid. Nah, jadi khalifahnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada ulama arkanut tasawuf arkanut tasawufi salah satu. Rukun tasawuf itu ada 3. Rukun tasawuf. Apa nang 3 itu? Al-ijtima. Apa nang 3 itu? Al-istima. Apa nang 3 itu? Al-ittiba. Al-ijtima ketujuh berkumpul, duduk hadir di majelis sidin, ya kan? Nanti ketujuh maraki sidin al-ijtima berkumpul. Itu kada berjauh dah, apalagi memusuhi. Jangan jadi Abu Jahal, jangan jadi Abu Lahab, jadi Abu Bakar, jadi Umar. Satu al-ijtima. Yang kedua al-istima. Istima itu ketujuh mendengar, ya kan? Mendengari apa nang diajarkan, nang disampaikan sidin. Qalu sami'na wa ata'na. Yang terakhir wal ittiba, mengikut. Ngikut tuh ya mau umpati tariqah sidin. Nah insya Allah ketika mereka wasil, kita pun taumpat wasil. Oleh karena itu di dalam kitab Risalah Kusyairiyah ada perkataan orang saleh, munya kita kada kawa ingat lawan Allah, carilah kawan nang kawan tu ingat Allah. Carilah kawan nang ingat Allah. Niscaya dengan berkat
kawan nina ingat lawan Allah, kaina kita ujung-ujungnya pun tajangkit ingat lawan Allah. Bakawan lawan orang wasil, insya Allah tak umpat wasil. Tak kawan lawan orang beruntung, insya Allah tak umpat beruntung. Nah, jadi punya cari talabus syekh itu wajibun inda ahli tariqah. Mencari guru nang membimbing hati itu, membimbing ilmu itu hukumnya wajib, itu menurut pandangan ahli tarikat. Karena kita kada mungkin berjalan saurangan. Enggih, kalau kau sasat kada mungkin kita berjalan sauran kada nang mairit menunjuki salah jalan, kada tahu dirintangan. Nabi kita Isra Mi'raj aja kiri kanan Jibril lawan Mikail. Jibril sebelah kanan, Mikail sebelah kiri. Nabi kita naik burak Isra Mi'raj tak? Nah, gitu tak. Isra Mi'raj. Ada tour leadernya ada guide-nya ada. Nah, kemudian nomor 3 sudah. Kemudian yang keempat, suhbatus sholihin adalah bakawan lawan orang salih. Inilah di dalam Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman. Mudahan kita orang yang mati beriman insyaallah, amin. Ittaqullah wa kunu ma'as shodikin. Takwalah kalian kepada Allah, wa kunu fi'il amr lidawam, dan jadilah kalian selalu berteman bakawan ma'as shodikin, beserta orang-orang nang saleh, orang-orang nang siddiqin. Nah, jadi sohbah bisalihin ini termasuk menolongi kita di dalam perjalanan menuju Allah. Gitu. Kita ini terkadang ada masa kulir, ada sama belajar tuh nah. Belajar tuh bagus bakawan. Gitu. Jangan kada bakawan. Ketika kita kulir melihat kawan rajin tak umpat rajin. Cuma hati-hati jangan tak kawan lawan kulir. Bakawan naik, cuma bakawan si kulir. Ketika kulir melihat kawan kulir banget kulir. Orang cari kawan nang rajin. Ketika kita kulir bakawan lawan orang rajin, maka kita hilang kulir, terjangkit rajin. Makan tuh nah, saurangan lawan bakawan apa bagus makan? Bakawan, ya kan? Asalnya nang setengah piring makan bisa jadi sepiring. Ngarannya gin rangsang. Mengapa rangsang disebut rangsang? Rangsang tuh kan wadah nasi. Rangsang tuh bahasa kita deh. Anu guru aja laki ulun kada ada rangsang ya. Nah, gitu tak. Jadi rangsang itu disebut rangsang. Rangsang tuh semangat, keinginan hati nang kuat, maitih kawan bertambah, umpat juga bertambah. Nah, tuh rangsang ngarannya. Nah, gitu. Dintu juga kita ibadah. Jadi ketika ada sohbah bisalihin ini, nah disinilah ta'awwanu alal birri wat taqwa. Ada betulungan, ada sohbah bisalihin. Bahkan ada hubungan dengan taubat. Taubat itu jar kada nasuha, munya selama orang itu kada memisahi tempat maksiat, kawan maksiat. Tempat dengan kawannya nih nah, iya kah? Itu lawan barang maksiat. Itu dijauhi, munya bertaubat daripada gawian maksiat. Cuma masih kawanan ngintu-ngintu juga, wih, ada kawa istiqomah tebulik, atau masih di tempat maksiat, sama orang hijrah jauh. Jangan bakawan itu lagi, jangan memaraki tempat itu lagi. Nah, jadi harus sama itu. Cari kawan-kawan yang baik, cari tempat-tempat yang baik. Nah, insya Allah istiqomah kita di dalam
taubat. Yang beheri itu beheri ya sudah. Yang beheri turun ke tanah kada sing kerudungan. Beheri waktu anom orang cari duit je. Sembahyang kada. Majelis ilmu kada tahu. Cuma wayah ini alhamdulillah kebuka hati. Mudahan sehat panjang umur. Mudahan istiqomah. Nah, ditata. Nah, jadi penting banget tuh nang keenam tak. Yang keempat sohbatus sholihin, bakawan lawan orang soleh. Apa asohbah karih, asohbah kejildun. Kawan itu seperti angin, persahabatan itu seperti kulit. Lihat kulit dulu, kulit munya bakawan lawan kayu, munya dicatok orang lawan tangan terbang ngarannya, munya dicatok orang lawan kayu dauh ngarannya. Nah itu karena kulit bakawan lawan kayu, terbang dengan dauh dipukul orang. Kulit bakawan lawan Quran, jadi apa tak? Jadi tas Quran. Jadi tas Quran, rurumahan Quran, tas Quran. Dicium orang. Nah, jadi hidupnya terserah hendak dipukul kah, hendak dicium kah. Cari kawan yang bagus, jangan kawan yang kada bagus. Hidup ini pilihan. Hidup ini seperti angin, as-sohbah kareh, persahabatan seperti angin. Ada orang bertakon, mengapa kantut itu jadi bau? Jawabannya satu, bakawan tahi di parut. Sohbah bitahi, maka kantut itu bau. Kada itu bujur tak? Jadi punya bakawan bangkai, baunya angin tak? Coba bakawan lawan minyak haram, coba bakawan lawan garu. Tak umpat angin to harum, tak umpat angin to sedap dicium. Nah jadi penting banget pang suhbah bisalihin tuh penting banget. Yang kelima dari 10 adalah mujahadah. Yang keenam riyadhah. Mujahadah itu mujahadatun nafsi, riyadhah riyadatun nafsi. Mujahadah itu apa guru? Mujahadah itu artinya melawan nafsu. Riyadhah itu melatih nafsu. Ada perbedaan antara mujahadah dengan riyadhah. Mujahadah itu adalah melawan nafsu pil ibadah tarkiyah wal adat at-taqliliyah fi tarkiyah wa taqliliyah. Mujahadatun nafsi itu isinya dua. Napa yo? Pitarkiyah, pada meninggalkan sesuatu. Nang ditinggalkan tuh pasti sesuatu nang diingini oleh nafsu. Innan nafsa la ammaratun bisu. Bahwasanya nafsu itu ammarah, sigat mubalaghah, bersangatan menyuruh, bersangatan mendurung. Iya kah? Amarah bisu. So itu gawian-gawian nang kada bagus, tinggalkan. Jadi meninggalkan itu namanya disebut mujahadatun nafsi, ya kah? Atau at-taqliliyah, taklil, mengikitkan. Tadi mensedikitkan makan, mensedikitkan minum. Bukan kurang makan lah, bukan kurang minum. Yeah. Arti sedikit itu artinya mengurangi banyak makan. Karena kita nih ya tadi teh banyak makan, banyak minum, banyak guring, banyak bergaul, banyak bupandir, banyak lalu tak buang umur kita. Nah dilawan nafsu itu tak
Lalu ada mujahadatun nafsi fit tarkiyah wa takliliyah. Tarkiyah pintangan maksiat, takliliyah pintangan mubahat. Itu mujahadatun nafsi ngarannya. Anu nafsu itu dilawan. Nafsu ini kayak kakanakan, ya kan? Munya dituruti 2-3 tahun menyusuinya, nggak diampihi. Ya nang orang beri itu munya sada parak 2 tahun tuh dikasai lawan penawar sampai. Buku ya pahit. Ada nang dikasai asam kamal supaya masam, jadinya kada lagi menyusuk. Cumanya pintar sapunya. Ada nang parah lagi dikasai minyak angin. Nah, cap kapak. Nah, itu tuh dikasai. Jangan nguntung anak, mamanya gin bekipas. Panas. Artinya tuh di nafsu tuh kayak kakanakan dilawan. Mun kada dilawan, kita nih mun kada dilawan seumur hidup kada baca Quran. Nafsu nih mun kada dilawan seumur hidup kada bangun malam. Nafsu nih mun kada dilawan seumur hidup kada bersedekah. Nafsu nih mun kada dilawan seumur hidup kada puasa. Nafsu nih mun kada dilawan seumur hidup ngarannya gini nafsu nih ketujuan nang bereramian hidup kayak kakanakan mah. Dunia lakbun, dunia ini permainan. Walahwun, dunia ini permainan. Orang nang ketujuh dunia berarti ketujuh bermain-main. Biasanya ketujuh mainan kakanakan. Berarti orang yang ketujuh lawan dunia berarti kakanakan. Sekalipun sesingkat panjang. Mudahan paham. Nah, itu ini kisah hati nih lah, kisah hati nih lah. Mudahan kita ketujuh membawa umur nih lawan taat ibadah. Nah, riadah Bang Guru. Nah, riadah itu melatih nafsu, melatihnya pil ibadah zahirah wal batinah. Nah, itu riadah tak. Jadi penting banget mujahadah lawan riadah nih nah. Penting banget. Karena orang suluk berhajat banget lawan ini nih. Lawan riyadhah, mujahadah. Ya kalau nafsu itu dilawan, awak nih dibawai beribadah. Yang membawa badan beribadah itu hakikatnya sama riyadatun nafsi namanya. Riyadatun nafsi. Bangun malam, baca Quran, ya kan? Itu riyadah. Kalau riyadah bahasa Arab, riyadah itu olahraga. Riyadah itu. Hidup ini mun hakon ya, nafsu dilawan, lalu badan dibawa beribadah, sekalipun awal-awalnya berat, kena ujung-ujungnya lezat ya, lezat rami pengajian nih. Pintar. Awal-awal mengaji aja pang gelisah, ya kah? Kita tak. Kena tomat itihi jam, itihi muha guru, itihi keluar. Segitiga bermuda dalam hati apabila empihan. Gelisah. Kalau orang ngerami ndak gelisah orang. Nah dinta lagi berucap, "Mah, tumat aja guring." Nah, bangun sudah. Nah, dinta jadi mengaji ini rami munya mahir, munya pemulaan duduk dasar nang merasa terduduki nang batu kayaknya. Kisur burit. Jadi alhasil cuma sama itulah ngaran riyadhah, ngaran mujahadah gitu. Kayak orang tuh lah maambung piring 5-6 buting tuh kawainya. Nah, maambung piring ini arkubat apa ngarannya tuh? Hah? Arkubat. Nah, punya sama itulah. Ngali banget menyambat. Nah, nya kawan, nah beempik orang nah. Beempik orang. Gitu. Orang nang beempik itu beempik melihat inya kawan maambung 5-6 buting piring itu. Padahal riadahnya luar biasa. Berapa buting dia piring paninian pacah. Latihannya tuh nah, latihannya tuh. Kada mau kada dia diriadahi kada mau.
dinta. Warik nafsu kita nih mirip lawan warik. Dinta. Warik tuh ada nang pintar mencari duit, namanya warik salimin. Salimin kah? Mun kada salah salimin ngarannya teh. Pintarnya teh ke pasar inya. Bepayung inya, naik sapida inya. Ah, dinta cari duit lo ngarannya teh. Itu jer ulun dengar malah teh warik pintar nang kaya itu ada riadahnya. Dipuasa akan jer ulun dengar kada gegampangan. Itu tuh mengapa kita nih jadi puasa, mengapa kita nih jadi beribadah. Tuhan tuh kada menyakiti kita, kada. Tuhan itu menjadikan supaya hati kita bersih. Hatimunya bersih, hidupnya lapang. Hatimunya bersih, amal-amal saleh, ikhlas, amal saleh diterima Tuhan. Hatimunya bersih, insya Allah selamat dunia akhirat. Hatimunya bersih, Allah selalu memandang rahmat lawan inya. Han untungnya hati ini bersih. Belum lagi di surga, hukum surga sudah gil, jangan hasad, gilun aja kada ada di hati. Nah, itu iri dengki, dinta. Bersih hati itu bersih, hati itu bersih. Nah, jadi penting banget mujahadah riyadah nih. Inilah ulun lihat di dalam kitab Tariqah Tasawufnya Imam Al-Ghazali. Jadi at-tasawuf Al-Ghazali itu tasawuf riyadhah wal mujahadah. Hati-hati dengan tasawuf falsafah. Hati-hati tasawuf filsafat nang logika gitu nah. Itu pintar omong aja, pintar pandir aja. Riyadahnya mana? Mujahadahnya mana? Ya kah? Bangun malamnya mana? Bakti lawan kuitannya mana? Kisah ketuhanan harap banget. Itu tasawuf falsafah ngarannya. Lain tasawuf riyadhah, bukan tasawuf mujahadah, bukan tasawuf amal. Lain gitu, tasawuf umum. Nah, jadi hati-hati mengaji lawan tasawuf umum, tasawuf falsafah, pakai logika gitu nah. Dinta. Orang awam ini apa unggu terus ya kalau dinta. Napa aja usali lagi sembahyang jar. Ya kalau mengapa aja usali sembahyang jar. Sudah di atas sajadah menghadap kiblat jar. Ibaratnya jar kita beunjun. Kan logika kalau tah ibaratnya beunjun jar. Anu sudah umpan lawan kawat tuh turun sahaja ku beunjun lagi lah jar. Lalu timbul sembahyang kadang siniatan lagi. Hati-hati tak. Inta. Mencari kiasnya tuh karena terus karena menurut sidin. Cuma kada tahu kias ma'al parik, bukan kias aula, salah kias. Nah, dinta. Jadi hati-hati banget tuh, hati-hati banget dinta. Apa jar kada sembahyang? Dinta. Kok masa jar Tuhan menyembah Tuhan jar? Nah, mengaku Tuhan ngarannya. Itu bahaya banget tak. Yang beampi sembahyang tak. Nah itu tuh kok Tuhan nyembah Tuhan ya ngaku Tuhan orang tak. Hati-hati banyak kayak tasawuf. Cuma tasawuf kada riyadhah, kada mujahadah riyadah ini lapah bang, lapah. Cuma memang sama itu syaratnya lah. Amal makrifah, amal yang melahirkan makrifah, bukan umum yang melahirkan makrifah. Jadi sekali lagi mujahadatun nafsi adalah meninggalkan maksiat-maksiat atau meninggalkan mubah-mubah nang membuang umur. Riyadhah membawa badan kita, hati kita di dalam taat ibadah kepada Allah. Badan taat zahir, hati taat batin. Dibawa beribadah, dibawa tuh riyadah namanya. Riyadah. Arah pahit, arah gelisah. Karena ujung-ujungnya rami aja, karena awalul maqam masyaqqatun wa akhirul maqam ladzatun. Ini kada papanya. Ubat tuh pahit, arah pahit. Cuma kepala ampih sakit. Nah,
Kemudian muraqabah dan musyahadah. Yang ketujuh ada muraqabah dan musyahadah. Muraqabah itu rasa dilihat Allah. Musyahadah memandang gawian Allah. Jadi muraqabah dengan musyahadah ini penting juga di dalam ibadah. Ini al-ihsan fil ibadah, al-adab fil ibadah. Ada muraqabah, ada musyahadah. Gitu tak? Mengapa pentingnya mandur? Mengapa pentingnya pengawas? Di pelabuhan tuh nah, ada mandur. Ketika ada mandur, orang yang begawi di pelabuhan, angkat barang dari kapal ke darat, oh kadang-kadang mengulir, rajin, mandur. Nah, nang bekacak pinggang tuh mandur lah katanya. Mandur. Ada pengawas. Sekolahan tuh nah, ada pengawas. Ada pengawas. 2-3 hari lagi pengawas datang lihat, menilai sekolahan. Boy. Itu jam kada bebaterai aja di baterai. Asalnya tah hiring-hiring bater anu jam kada hidup. Itu kakanakan baju ke dalam, asalnya becapal besepatu, pot ada pot tuh, ada bekambang gitu. Ada pengawas, lalu timbul bagus sekolahan. Memang sama itu. Jadi muraqabah musyahadah itu nah kayak CCTV. CCTV itulah orang nang kada jadi maling, iya kah? Kada wani mencuntan. Mengapa gerang CCTV ada? Gitu. Ya kan? Kayak orang korupsi itu ada KPK. Kedua nih korupsi karena ada KPK-nya. Nah, bagusnya lah. Jadi muraqabah dituju lawan Tuhan enggak? Ada muraqabah, ada musyahadah. Nang antak budallah ka annaka dah. Tarah wa ilam takun tarah fa innahu yaraka. Lalu bagus ibadah kita. Rukuk sujudnya bagus, iktidalnya bagus, karena rasa dilihat Tuhan, rasa didengar Tuhan, rasa diketahui Tuhan. Lalu bagus gawian tuh bagus. Ada mandur, ada CCTV, ada pengawas, ada rakibnya, ada mupatisnya. Nah, harus sama itu. Nah, kemudian pulang as-sumtu, yakni diam kecuali zikir kepada Allah. Nah, berarti ini ke-8 nih. Nah, di antara orang yang suluk kepada Allah, ada orang itu tarekah as-sumtu itu diam. Diam di sini memudahkan tafakkur. As-sumtu ma'at tafakkur. Minta. Nya ada juga, nah dengarkan ulun nang hadir di sinilah. Kita bedesana, kita berdua beading, kakak ading, sekalipun sama abah sama mama, ahun syakik, ya kah? Sama saabah sama mama, ya kah? Apalagi kada sama kan? Untuk kawan aja umpama itu terkadang biar kita bedesana, berdua beading, tabiat terkadang belayan. Saikung lantih, tah juga di lantih. Pamandir, mau nyamur aneh garing tak? Gitu. Ada kawan ini orang lantih nih, orang ada betakon, ini betakon. Mau tak kumpul nang lantih ini berdua rasa berempat. Gitu. Kayak pasar Arba aja jadinya. Gitu. Ada juga orang tuh nang ranai, anu apa pendiam kah? Minta pendiam, orang pendiam tuh disambat adil, orangnya adil banget dia, kada banyak omong. Dinta. Berarti banyak omong tuh kada adil so kok. Kada kawai lah, kada kawai. Memang kayak itu Tuhan menjadikan tabiat gitu nah, warna karakter gitu nah. Saikung lantih, saikung pan diam. Dengarakan ulun, siapa nang hadir di sini merasa lantih? Kada usah gin angkat tangan. Orang lantih tuh hendak bulik ya belum bulik. Mulai di rumah pandiran di rumah orang sampai ke pelatar masih aja pandir. Ya nang dicari ibini ta. Abahnya jar, ada orang mencari ipian di rumah. Ada orang cari ipian. Oh cepat bulik. Sampai ke rumah.
Jangan lagi mana orangnya mencari aku. Jangan bini aku pang orangnya. Kan bini itu kan kada kambing dah. Ulun pang orangnya. Hendak kan itu kan sopan lah kita. Anu nasi dingin sudah, gangan dingin, iwak dingin sudah dinto. Tahu dah anak makanan ngalih ngaran pamandir le. Ngaran ngalih ngaran pamandir. Nah, jadi siapa-siapa di sini diberi Tuhan karakter pemandir. Satu, bepandirlah menyenangkan hati orang. Menyenangkan hati orang. Jangan omong itu nyakiti hati orang. Yang kedua, munya kita pamandir, mudahan kita katuju bebacaan. Baca salawat kah, baca tasbih kah, tahmid kah. Muntung ini nama gun juga katuju omong, alih ke tahlil, alih ke salawat, alih ke zikir. Sallallahu alaihi wasallam. Han alih ke situ, jangan alih ke bemamai, jangan. Sallallahu alaihi Muhammad. Nah dia tetap, nah tu pasan ulun tah, ulun memadahi diri ulun juga. Yang kedua, siapa di sini merasa tabiat itu kada pemandir. Orang tuh ramai, kada banyak cencong, kada banyak omong. Ibaratnya makan tuh tahu gawi ha. Ah ini tetap. Seikong paranai juga, kayak kada berewaan. Bakal lagi kayak kada aja orang. Dia serka inta, kada pemandir orangnya, kada banyak omong. Nah, munya ada orang tuh kada banyak omong, paranai. Nah, pasan sebuting, jangan mahayal dunia, angan-angan, tulul amal ini itu ini. Anu banyaki zikir sir, banyaki tafakkur, melihat kekuasaan Allah di langit di bumi. Apa orang berdiam nih ada lampahannya kayaknya. Siapa nang bisa membingkokkan wasit? Simbat ka limbat ka baca. Mun kada simbat limbat tak. Itu kada umum kadanya rana. Apakah keistimewaan rana itulah? Nang nyata dulu basi nah. Kalau sindok bingkok ulun kan bisa. Besi nah itu nah. Rana ya orangnya kada pandir. Ini masuk TV ini ganal pada Rapi Ahmad nang bapandir. Orang koryak-koryak jadi host. Ini rana ya. Nah, jadi ada tuh lampahan orang nang badiam. Karena orang badiam itu memang mudah tapakur. Orang badiam itu mudah hati itu ingat Allah. Salama kada mahayal kada. Nah, dia yang terakhir, yang ke-10, Yang ke-10 uzlah. 9 ya. Belum lagi 10. Yang ke-9 uzlah dan khalwat. Uzlah dengan khalwat sama orang ini meninggalkan makhluk, menghadap Allah. Ya kah? Membawa hati ini membawa badan dengan hati kepada Allah. Itu namanya uzlah. Nya orang uzlah itu mengapa awak ini dibawa berduaan lawan Tuhan, biar nang yasin kawan, dalail khairat kawan, imdad kawan, ya kah, Quran kawan, ngerinta orang itu awak di kamar haluat beribadah tuh inya hati masih mahayabang kahulu kahilir ka makhluk. Orang tuh uzlahnya. Jadi uzlah itu ke apa? Membawa badan menghadap Allah ibadah, sekalipun hati ini liar kahulu kahilir, cuma kaina kararancakan kalalawasan kina hati tak umpat lawan Allah. Berarti uzlah itu makam kurang suluk. Ya kan? Lalu inya keluar, inya dakwah. Ya ayuhal mudassir, orang nang baselimut. Qum fa'anzir. Bangun bebacaan, bawai orang, jangan seorang aja masuk surga. Watawa saubil haq watawa saubis sobri irsyadun nas ilal jannah ilallah, bawai orang. Nah,
Jadi ketika badannya menghadap makhluk, cuma hatinya sudah terlatih menghadap Allah. Nah, inilah orang wasil. Inilah orang-orang saleh, orang arif billah, orang murabi mursyid. Nya jahirnya lawan makhluk, cuma hatinya lawan Allah. Kalau kita awak lawan hati lawan makhluk, bukan lawan makhluk lagi, lawan amplok-amplok makhluk. Kan mudahan hati kita ini bersih. Itu tuh orang bahari ada uzlah gitu tak. Mengapa gerang uzlah itu membawa badan menghadap Allah? Tujuan satu, supaya hati ini tertarik karena ke Allah. Ketika hati sudah tertarik kepada Allah, lalu badan ini keluar menghadap makhluk. Inya kada lagi hati ini ke makhluk, sudah mahir ke mana? Ke Allah. Lalu ketika inya Tuha sudah pintu gigi habis, bebacaan orang hajar. Lawan ingatan kada kaya anom, lalu inya terkud deras, meninggalkan ma'ajar, banyak menghadap Tuhan. Nah, ngapa tuh masuk kamar khalwat? Itulah disebut namanya khalwah. Jadi uzlah lisuluki wal khalwah lil unsi. Jadi masuk kamar bagi orang suluk namanya uzlah, masuk kamar bagi orang ma'rifah namanya khalwah. Ada di antara ulama mentaprik, membidakan sama itu. Yang terakhir istiqomah di dalam ibadah. Yang ke-10 ini termasuk jalan wasil kepada Allah. Nah, kemudian bab yang kedua selagi akan datang, mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu kita saleh salihah, mudahan kita mati husnul khatimah. Ya Rabbi bil Mustafa balagha qasidana, ya wasi'al karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha karami ya Rabbi bil Mustafa sidana waghfir lana ma madha. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.